Kulumbai ka taute buksuno ang norong Dipok Entertainment YouTube channel taute buksong tini norong thani koekta kok khain hai sapinai ta mukai norok je ano support khai tomani belai kheno paiplaya hambai te khulumung ya faro kobangma comments rok norok je ano support khai tomani 99% no norok ano support khai tongo aboni bagoi bu norok no belai kheno paiplaya hambai barbano ma ripika kobangma borok kobangma kokrok salayu taute buksong aboni bisingtui sung social media ni bisingtui bu kaisa te kaisa ni kokno sung reply rili manu sini bisingtui bu momo borok bujimani phayu wan sungmani rok phayu taute busong aboni bagoi ang social media o nukja goi ma sapayu des bides rogo tam mongui tong baksa sini borok aba hairok sisugya tabuk norok saimanu Jharkhand by Maharashtra ni election nungnai 20 tariko o masni nu ke 23 tariko ni result lungthanai aro sabo koplaying nai sabo koplaying ya o to result test tariko kan chungsinai busango tamungnai abosong nuknai result ni pore tabuk je kobama jagabo kobama juddo ngi tongle mani tamni bagoi ngi tong sungabo hairok belake wansu laina nango abo jotono kaisa hingsan hoite phayo ati kaisa jati no te kaisa jati na sigma laya kaisa jati no te kaisa jati haime jati ni sawo jemon chini triprawo ayeng nani phainai roksi sung tiprasano jat hambia hnoi bolong ni jongoli rok noi busoko paman khaitong abono sung belake kutuk khai wansunan dorkar do sini tiprasa kai maya si gnang hamjakma kobang abono kento borok saiman phanusi borok sungno tola khiklaina ni bagoi obo haikai bolong ni borok lengta tongnai rok chamung chitra samung rok chawo tomung hambiao tongo lekha pora poria anpor khai tongo hairok kai sawoi sungno lasimung riui tola khiklai do obo khan naslemani hoite si okok phayu akai sini borok bu sung je baksa saiman nai sinai rok sung borong ya phatar ni phaine rok kai sung bunaslebu borong kha refis madaris borok butharo kathang no nijini buma buhana point tanmani rok nukhana buma buhana point tanoi kerosene rok bai lui sogoi buthari jel loga hammani rok nijini bihingno butharka bukrajno butharka bufano butharka obo ongkha borong nei jat hambi abo sung chinti prasaro bu saimana nango sung abon bagoino nasle layo kesin tiprawo sung nasle laimani karon kai borong ni borok belai khai bangkha sini borno sak nangya khai ka buri busarno ref khai butharo solarno ubu angkai jesa tekai mani rok na thani rok paithani rok thokibu jesa thagafano borok mang thokitong angkai borok tatal bemang chini tiprano seka angkai sungkai hani busa butui kobui saman si sungkai jail chingnai pu abo belai kai gurutopono kok tauktai buksong bujiringan bagoi si angma phayunar bukisa bujinan chai tudi sungtam ni bagoi kiri ta kiri dia anga komang busana musungo inani kuroi sungo hani busa sungkha kusung rajani bongshoni borok rok sungtam ni bagoi phatani sikok rokno kirinani ba angkai baksa kai phatani phainai sikok rokno si logiri uitongo sikok rokno logiri ui bobo sikok ngui tongo apun bagoi borni bagoi kok thaisa sargya kirijagoi buhuk chup mutup jagoi thango chamkhai sak de thangnai sutai manno chehar manno obahai bile MLA de manno ta mantri de manno kok sagai case de thangno affair de thangno abo jagani rule ui kok sanani case nani affair nani abuni bagino CD Simon di tauktai buksong angke bono haime sanani bagi phaya sob somoi no ani video naidi norno ang message sai kaham bujungnani digi mangsi phayo ke bono kha hamya khainani musingya kaham bai khai che borong no bujungnan chai tukdi kubama borok ano phone kai sawo ba message rok khayo o wanji bubagrona haime no phone number nai kutuk di noi boto ke bono kutugya khubli to bubagrona yakong tisawoi asuman no se saya hene bokasa lasimung riubli abo hairono bujina nongai sung phatcha kai phone number na layoi kaisa te kaisa no kutugmani o kutugmani hoite lasimung rima hoite be fair rokungu kai abo hai bul samungo ta thamdi sob somoi no legal tei samung khaidi kaham tikhai sawoi bono bujugoi bono phasoknani abono sinaidi borok jemon phatani phai se sungno se phasogoi sia hinoi phano segoi tongmano angkai sungle o hani busa borok si phatani phai ni sanani tamne kirnani ba abni bagono ta creating ni ang norma tini sabo nansi phayo dino norok sanani social media rogon no gujagoi sanani rok maya hangkai ba ani o video no simi phano share khayo je kok borok sanai no simi phano phunungna ni chai tokdi truk ani supporter bang thakai ang nor ni bagoi tebo kaham kok tunai atat ni phainai khangrai jesuk sinai nungnai phana ang borong ni buhokno muthungna ni chai tongnai tauktai buksong obono ani chai tomung na harmung borno mojbur khainai ang kok sawino angkai borok ani bagoi case khainai jesa phan khainai borok ano chai tongnai haime sanani bagoi jemon bubagara tabuk tiprasani bagoi kaham khaina thangtani buagara haime saman hai borok bu ani bepari saima thangatai borok ano kobangma policy tiklainai ani buhungno muthungna ni bagoi gabuni bagoi norok bera haikai pusana ni bagoi chai tokdi ani je viewers nai tongnai saiman nai rok abuni se ang kok kusana ni phayu
যদি নো যে কোনো ungui borok ani bumungui FIR rok khayoi case rok ma khaina rok sara Tripura no strike khaidi je Tripura area nai nai national highway hoite abo hongkai choba chini kubuino tui khorang ti sawoi যদি নো রমজা খাকাই উল্টা ফাস গই রম হাগাই যে লগতা হাকাই নরক Tripura rok kebo siring siring ta tomdi jotono uto ongkhor di obonu choba angnai angnorno ini obo sawoino ani bidino muthana degi thangnai norok kaham tongdi susto tongdi tei je manchak share khadi ini bagui jotono no khulum baikha